Padre, hoy declaro que los cielos son abiertos sobre este lugar. Hoy declaro que los cielos son abiertos sobre cada vida, sobre cada corazón. Que tú restauras cada persona reunidos aquí. Lo creemos. Dios manda lluvia, derrama de tu espíritu, desciende hoy tu fuego, sana mis heridas, restáurame, Señor. Vamos, dile con voz alta. Dios manda lluvia, derrama de tu espíritu, derrama desciende hoy tu fuego, desciende hoy tu fuego, sana mis heridas, restáurame, Señor. Y le manda la lluvia, manda la lluvia, el rocío de tu amor, llenando las vidas, llenando las vidas de tu pueblo hoy, Señor. Vamos, díselo que Él está aquí. Manda la lluvia, manda la lluvia, el rocío de tu amor, el rocío de tu amor. Visita mi vida, Dios, visita hoy mi vida. Cámbiame, Señor, cámbiame, Señor. Sí, Señor, todos. Dios manda lluvia. Oh, sí, Dios, tu dulce espíritu desciende hoy tu fuego y sana mis heridas, restáurame, Señor. Levanta tus manos y dile, manda la lluvia a Dios, manda la lluvia, el rocío de tu amor, llenando las vidas, llenando las vidas de tu pueblo hoy, Señor. Oh, y manda la lluvia, el rocío de tu amor, visita hoy mi vida. Cámbiame, Señor. Oh, cámbiame, Señor. Oh, cambia mi vida, Dios. Jesús, la rindo a ti, la entrego a ti, oh Dios. Oh, cámbiame, abre los cielos y derrama tu gloria, Dios, en este lugar. Oh
su presencia real, su presencia real en tu vida. Él ha venido hoy para sanarte, para libertarte. El tiempo de la sequedad pasó, dice Dios, y vienen tiempos de renovación, tiempos de avivamiento. Es tu tiempo, es tu momento. Dile: Dios, manda esa lluvia. Dile. Desciende hoy tu fuego, sana mis heridas, restaurame, Señor. Oh, déjame, Dios, manda lluvia, derrama de tu espíritu. Desciende hoy tu fuego, sana mis heridas, restaurame, Señor. Restaurame, Señor. Restaurame, Señor. Restaurame, Señor. Restaurame, Señor. Sí, Señor Jesús. Sí, Señor Jesús.